Randi Vestergaard Evaldsen, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, tamassa. Tapiissutinik pisartut savaatillit, tapiissutitik annaassavaat? Tassa oqaatigerusuppara siullermik siunnersuutigineqartoq assorujussuaq soqutiginarmat. Aqagu peerneqarnavianngillat kisianni isumaqarpunga nalilersoqqittariaqartut. Qaqugu nalilersorneqassappat? Tassa nalilersuineq aallartereersinnaavoq massakkut. Naalakkersuisuninngaanniit siunertarivarput imminut pilersorsinnaanerulernissaq. Aamma assigiinngitsut massakkut aaqqissuusseqqinnerit taanna ilutigalugu ingerlapput. Taamaammat isumaqarpunga assigiinngitsut nalilersorlugit aamma aallartisarneqareersinnaasut. Tassani pisortat iluanni, kommunit iluanni, inuussutissarsiortut aamma aqagu savaatillit. Peerneqarunnanngitsut tapiissutit. Qaqugu tapiissutit peerneqassappat? Tapiissutit toqqaannaq peerneqarnavianngillat. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq oqaatigissallugu soorlu aallartisaaniarnermi tapiissutit ilaatiinnarneqarnissaat. Kisianni siunertarineqartariaqarpoq aamma namminersorniaraanni assigiinngitsutigut aamma imminut pilersorsinnaanissaq tapiissutininngaanniit uumaannartoqarsinnaannginnami. Taamaammat isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq eqqartussallugu imminut pilersorsinnaanerup iluani. Aa, uterfigeqqissavatsigit.